Selâm aleyküm, efirde Prime Time yayını, studiyada men, Medine Ametova, çalışam. Musafirimiz İsmet Zaatov, İsmail Gasprinskiy ilim ve sanat akademiyasınıñ yolbaşçısı. İsmet bey, studiyamızğa hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Sağ oluñız. Bugünki qonumıznıñ mevzusı, bu beşinci Qırımtatar sanatı festivalidir. Bilgenimiz kibi, bu festival endi beş yıl devamında keçirile. Bu yılı endi beşinci kere olacaq, Allah qısmet etse. İsmet bey, aytıp beriñiz, bu festivalniñ maqsadı aqqında. Men başından başlayım. Beş yıl evelsi bizim İsmail Gasprinskiy akademiyasınıñ teşebbüsinen Qırım Medeniyet nazirligi birinci qırımtatar sanat festivalini keçirgen edi. Ve ondan berli bu festival Medeniyet nazirliginiñ planlarına kire ve er sene keçirile Qırım boyunca. Esas Qırım Cumhuriyet halq icadiyet merkezi, Qırım devlet filarmoniyası, Qırım devlet filarmoniyasında peyda olğan medeniy qurulışlar, yolbaşçılar episi bu işke qatıla. Er, meselâ, yır, halq yırı, estrada yırı, oyun, halq oyunı, estrada oyunı, qırımtatar, amma qırımtatar oyunı ve yırı boyunca, instrumental muzıkası, edebiy sözcülük ustalığı, meselâ, teatrcılıq, o janrlarda keçirile, professional jüri baqıp çıqa ve, ebet, er kesge qıymet kese. Faydası, meselâ, daa ondan aldın öyle bir festivaller keçire edik biz çeşit yerlerde, amma umum Qırım festival yapılmay edi. Şimdi bu festivalniñ, meselâ, bıltır Altı yıl, bağışlarsıñız, altı ay aldın Hapıshorda eki künlük büyük bir, balaban bir seminar keçirilgen edi. Bütün qırımtatar sanatında çalışqanlar içün, bediy yolbaşçıları içün, muzıkal yolbaşçıları içün Qırımnıñ eñ küçlü, eñ belli qırımtatar sanat ustaları ders berdi anda. Meselâ, o seminarlarnıñ maqsadı, çünki böyle, bu, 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 böyle bir seminar cenkten soñ birinci sefer keçirilgen edi. Qırımtatar milliy sanatı qaysı yolnen ketecek, meselâ. Bazıları, bazıların Orta Asiyağa çeke er vaqıt, çünki biz anda yaşadıq, bazıların Balkanlarğa alıp bara. Amma bizim esas eski, zemaneviy, asırlarca olıp kelgen milliy medeniyetimiz, sanatımız bar. O, bu milliy sanatımıznıñ yolundan sapmasınlar dep, doğru yoldan ketsinler dep, böyle seminarları yapıp başladıq. O, bu bizim festivalimizniñ balası işte. O festivalden ayrılıp çıqtı. Añladım, çoq sağ oluñız. Ya ögüñizge qoyulğan maqsatqa iriştiñizmi, yoqmı? Esasen iriştik. Amma beklengen kibi, meselâ, birincisi pek parlaq keçken edi. Qırımtatar siyasetçisi bir arqadaşımız qol tutqan edi. Parasal yardım etken edi ve o zaman ğalipler ve birinci, ekinci, üçünci yerni alğanlar yahşı, güzel bir premiyalar alğan ediler, bahşışlar. Ondan soñ elbette yardım etip olamadılar, amma nasıl olsa da Qırım Medeniyet Nazirliginiñ fahriy yarlıqları birincilik, ekincilik, üçüncilik içün ve Er vaqıt em professionallar arasında, em aveskarlar arasında Gran-pri de berile. Elbette, yaş nesil içün barıp qazanıp, Gran-pri qazanmağa ya da güzel bir yer qazanmağa, elbette, güzel bir şeydir. Olarnıñ daa bir yahşı çalışmaq, yahşı oynamaq, yahşı yırlamaq içün olarğa yardım ete. Ve daa bir sual, mına nominatsiyalar aqqında aytıp beriñiz, lütfen. Nominatsiyalar, meselâ, halq yırı, qırımtatar halq yırı, vokal, qırımtatar estrada yırı, vokal, qırımtatar milliy horeografiyası, halq oyunları, qırımtatar çalğıcılıq sanatı, instrumental muzıkası. Bediy sözcülik ustalığı, hudojestvennoye slovo degenden, teatrcılıq. Ve soñ, bilmeyim, bu sene yapılacaqmız, men daa teklifim bar edi, qırımtatar toy ansamblleri arasında, çünki olar, olar episi, olarnı, elbette, olar professional çalğıcıları, amma er kes ayta, bizni gruppamız yahşı, eñ yahşısı. Elbette, böyle bir biz yarış keçirsek, o zaman belli olacaq, kim eñ yahşı, eñ küçlü toy çalğı taqımıdır. Sağ oluñız. Ya mına biz, siz keçirgen festivalniñ ğayesi nenen bağlıdır? Zaten başından aytıp keçken edim. Bir kereden, bizni, meselâ, köylerde yaşağan, çünki köyde yaşağan bala, elbette, meraq ete, çünki qırımtatar balası Qırımtatar bolmasın da, başqa, başqa milletten balalar, çünki biz qırımtatar muzıkasını eşitkende, yırlar eşitkende meraqlana, dey, çoq ne qadar güzel bu halqıñ sanatı bar. Olar da istey bir şey yapmağa, bazı yerlerde özüni kösterip olamaylar, öyle bir köy içinde, köy cemaat arasında belli olalar, amma köyniñ tışına çıqamaylar. Bu festival Bizim halqımız yaşağan yerler eñ böyle bir çette qalğan meselâ, köylerden ve şeerlerden istidatlı balalarnı tapıp, meydanğa çıqarıp, halqımızğa, cemaatımızğa ve alemge köstermek. Sağ oluñız, İsmet bey. Ve bu festivalni teşkil etmege sizge mına iqtisadiy taraftan kim yardım ete, kim sizge qol tuta? Men sizge aytqan edim başında, beşinci yıl sefer keçirilecek, böyle bir kiçkene bir ufaq bir yubiley. Birinci festivalnen başlap, o festival Qırım Medeniyet Nazirliginiñ planlarına kire, demek devletten para ayırıla. Bu eki qurulışqa, filarmoniya ve halq icadiyet merkezine, para, olar olarnı planlarına kire, olar bütün organizatsion işlerini öz üstüne alalar ve o parağa, meselâ, o siz aytqanıñız iqtisadiyet yardım, devlet ebet, devlet ete, o paralarğa em jüriniñ köylerge barması, qaytması, anda olarnıñ baqılması, sahneler donatılması, sahnede, meselâ, ışıq ya da bannerge barğancıq, jüri azaları Aylıqsız çalışalar, ücretsiz, parasız, isteknen çalışalar. Amma nasıl isteknen? Çünki olarnıñ iş, olarğa o iş vaqtına kire. Olar iş içün, çalışqanları içün devlette, filarmoniyada aylıq alalar. Demek, bu iş içün de aylıq alalar, amma böyle doğrudan degil. Bütün maneviy, maliy, iqtisadiy bütün Soruları devlet omuzlarına tüşe. Añlaşıldı, İsmet bey. Ya mına ne qadar iştirakçi olacaq, Alla qısmet etse, bu yılı? Ortalama dört-beş biñ er yıl. Dört-beş biñ iştirakçi ola. Ve yañlız qırımtatar balaları degil, rus balaları da, ukrain balaları, başqa milletten balaları özüniñ qırımtatar medeniyetine sevgisini kösterip, ögreneler, yırlaylar, oynaylar ve bazıları birincilik de alalar. Maşallah. Ya asıl, İsmet bey, bu iştirakçilerni tapmağa qolaymı ya da biraz. Olarnı böyle azbar-azbardan gezip tapmağa kerekmey. Er bir köyde medeniyet evi bar, klub bar, er bir rayonda medeniyet bölügi bar. Olarğa vazife, vazife berile, olar bu işlerni öz üstüne alalar. Olar bileler qaysı, qaysı mektepte ya da mektep müdirleri, olar bileler qaysı mektepte, qaysı köyde böyle bir istidatlı bala yaşay, oynay. Olarnı celp eteler. Devlet, çünki devlet sistemağa kirgen soñ, episi böyle plannen kete. Ya ğalipleriñiz, mına festivalda iştirak etkenler, ğalipler, olar nasıl mukâfatlarğa nail olalar? Aytqan edim, birinci sefer güzel bir parasal mukâfatlar olğan edi. Gran-pri, men yañlışmasam, 70 biñ ruble edi. Birinci 30, 20, güzel toplam bir millionğa yaqın aqça berilgen edi bularğa. Soñ, elbette, mukâfatlar, olarnı tanıylar, olarnı soñ siziñ televizionıñızğa, GTRK Krımğa çağıralar, olarnı daa ziyade tanıylar. Elbette, soñ bu meşurlıq ya da halq arasında tanığanlıq başqa bazı vaqıt endi adam yetişse, onı çağıralar toy çalmağa ya da bir şey. Toy çalğanda insan o iş içün, zamet içün oña da bir şeyler bereler, demek. Er yerde bu işniñ tübünde böyle bir motivatsion, motivatsiya bar. Çoq sağ oluñız, İsmet bey, subetiñiz içün çoq sağ oluñız, kelgeniñiz içün de sağ oluñız. Prime Time programması soñuna yetti, kelecek efirge qadar sağlıqnen qalıñız.